Awe mainta un tiki di WOW. Nos ta un Women para Women ta un organisashon ku a kuminsá na 2017, unda ku nos ta enfoká riba e kresementu personal i profeshonal di nos miembronan den nan desaroyo di nan karera i di nan mes. Dia 30 di mei 2026 nos lo tin nos di kuater edishon di konferensia, un konferensia unda ku den pasado na 2019 nos a hasi e promé, ku ta Dare to Be, e di dos na 2022 ku ta Braver You i e di tres na 2024 ku ta The Power Within. Kada konferensia tin ta trese perspektivanan nobo, pero tambe inspirashon pa su e partisipantenan. E edishon di 2026 no ta un eksepshon. Lead Your Legacy ta 30 dia 30 di mei, na unda ku nos lo enfoká ku e focus riba kuater diferente pilarnan di liderazgo: liderá ku vishon, liderá ku disiplina, liderá ku korahe i liderá ku kreatividat. Liderá ku vishon ta den man di Corina Curatola, e ta un international speaker, unda ku e ta motivá i e ta coach, transitional coach na mas ku 360 mil hende mundialmente. Corina ta enfoká riba e parti di yuda un persona pa deskubrí nan propósito, pero tambe pa alineá nan vishon ku disiplina pa den futuro. E di dos orador ku nos tin pa e dia aki, lo ta Jasmina Wiersma, e ta un ekonomista, un PhD, e lo focus riba e pilar liderá ku disiplina, unda ku ta e tambe mas na parti di empoderamentu finansiero, pero tambe e kresementu sostenibel. Mi ta bai elaborá riba pilar number 3 i pilar number 4 di Lead Your Legacy Conference. Pilar number 3 ta basá riba liderazgo ku kurashi. Kurashi. Esaki ta wòrdu guiá di Kimberly Maduro. Kimberly Maduro ta fundadora di Self Love Movement i tambe guiando den parti di relashon resilensia emoshonal. Kimberly ta empoderá su expertise di guia pa pasa bareranan, kreensianan tambe ku bo tin, ku lo por limitá di un òf otro moveshon personal. Durante dia mainta i atardi, Kimberly lo bai informá mas kon bo ta pasa e barera aki ku konfiansa, vulnerabilidat i tambe pa pasa en berdat e barera ku ta duna e miedu i òf duda. Pilar number 4 ta pilar di kreatividat. Kreatividat ta wòrdu guiá dor di man di Tarek Ras, e MC karismátiko, ku hopi trayektoria personal, atmirabel i humorístiko. Tarek ta bai guia di forma ku ta bai pone no pensa solamente aki na e momento aki, pero mas aleu, kon ta krea posibilidatnan nobo, kreatividatnan nobo. Dor di guia inspirá durante e mainta aki, Tarek lo guia pa asina bo ta mas fuerte, no limitá mes, pero ta kreativo i asina bo influensiá bo otronan tambe di manera positivo. Mi tin e plaser i honor di fungi komo ko-moderador pa Lead Your Legacy dia 30 di mei. Mi no ta fungiendo e ròl aki mi so, mi lo kompartí senario ku miembro di WOW, mevrouw Miriam Figueroa, i pa mi un plaser kompartí ku tur esnan ku lo partisipá den oudiensia riba e dia aki. Mi di bisa ku e nòmber mes Lead Your Legacy ya a toka mi kurason, mi mes un persona ku gusta partisipá den aktividatnan ku ta yuda i kontribuí na e desaroyo personal i profeshonal di otro persona i komo ko-moderador mi lo tin e oportunidat pa sinti energia di tur esnan ku tin ku ta uni den e intenshon di krese komo persona, kisas buska un inspirashon, un motivashon, stimulashon di un forma òf otro. I klaro, pa mi mes komo persona ku ta aktivo den aktividat sosial i komunidat, mi ta kontentu di kontribuí na un aktividat ku ta kontribuí direktamente na nos komunidat. Pasobra kada bes ku nos traha riba nos mes, nos ta yuda otro tambe. I ora ku nos tur progresá, kada un di nos tambe por mira e frutonan den loke nos ta hasi, kon nos ta aktua i kon nos ta karga nos mes ku intenshon i ku pensamentu positivo kada dia.